Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, tus hlob tus yau, muam yawm yij dab laug, txhua leej txhua tus, kwv tij Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no. Kuv zoo siab hnub no kuv yuav los tham txog ob nqe lus. Txawm tias kuv tham tsis zoo yom, tsis zoo mloog thiab tsis xav mloog los kuv thov zam txim. Tau kuv ho xav tham los vim yog kuv xav kom peb Hmoob mus tau ib kauj ruam zuj zus nrog luag thiab mus ua ib pab ib pawg, es tsis txhob kuv mus tseg koj, koj mus tseg kuv, koj muaj kuv pluag. Ua li no ua rau luag yuav saib tsis taus peb haiv Hmoob. Yog li ntawd, kuj thov zam txim ntau ntau. Hnub no kuv yuav los hais txog ob nqe nyob rau hauv YouTube los yog saum huab saum cua, kuj ho yuav hais txog peb txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau hauv YouTube no thiab. Ces ob nqe no hais tau zoo li cas los kuj thov zam txim ntau rau ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws tus uas twb paub lawm ho tsum tsis khaws los tau, ho tus ho tsis paub los ho coj mus tsim kho thiab coj mus hloov pauv peb lub neej. Yog li ob nqe hnub no kuv yuav coj los hais no yog hais txog peb txoj kev khwv thiab txoj kev ua YouTube no. Ob nqe xws li nqe thib ib, yog tus uas nws tsim thiab nws mus ua tej movie thiab nws mus ua tej hais dab neeg, hais ub hais no tej lus tham coj los tso rau hauv. Ho tus thib ob los yog nqe thib ob, yog tus uas nws ho tsis ua tab sis nws ho mus saib. Yog li no tsim nyog peb yuav ua li cas peb haiv Hmoob thiaj li yuav tsis puas tsuaj rau hauv lub neej YouTube no? Yog nqe thib ib no peb yuav tsim nyog ua li cas es peb haiv Hmoob thiaj li yuav muaj nyiaj nplua nuj thiab thiaj tsis muaj kev piam sij? Yog nqe thib ib yog peb ua YouTube yom los yog peb tab tau YouTube no, peb tsim nyog yuav ua tej yam zoo zoo, ua zoo thiab ua kom muaj txiaj muaj ntsig thiab tej ua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua sawv daws tau saib thiab tau xyaum qhov zoo xwb, coj mus tsim kho peb lub neej kom zoo. Vim rau qhov tias YouTube no mas nws kuj pab tau yus thiab yom. Sawv daws thoob plaws ntiaj teb no, 10 leej 10 txoj kev paub, 100 leej 100 lub tswv yim, ces kuj yuav pab daws tau peb lub neej mus ib kauj ruam zuj zus thiab. Kuv thiab koj mus kom sib txig, nyob kom sib luag, es luag thiaj li saib taus peb Hmoob. Yog li no, peb cov uas muaj YouTube los yog hais tias peb ua YouTube no peb yuav tau maj mam ua tej yam kom muaj txiaj muaj ntsig thiab ua kom saib zoo, luag lwm haiv neeg txhob hais tau peb, muab peb tej dab tej qhua coj los hais ua dog ua dig thiab ua tej yam tsis tshua zoo nkauj rau hauv no. Koj ua mas lawv nyiam saib kawg thiab lawv kuj nyiam nyiam kawg nkaus, tab sis mas nws yuav muaj kev piam sij. Kev piam sij no yog koj ua mus ntau, ces nws yuav piam sij los rau koj thiab. Vim rau qhov tias koj tej me tub me nyuam lawv hlob tuaj, lawv mus saib pom, ces thaum lawv saib pom tej no, lawv yuav mus xyaum thiab yuav mus hais raws li hauv lawm xwb, ua raws li hauv. Ces koj hais lawv yuav tsis mloog, hais lawv yuav dwb, yuav tawv ncauj, yuav ua laib ua lees, tsis khwv noj khwv haus, yuav tsis kawm ntaub kawm ntawv. Niam txiv hais tsis tau, yog hais ntau ces yuav mus noj tshuaj tuag thiab ua laib ua lees tsis los vaj los tsev. Yog li no, kuj thov kom sawv daws sib cog ua tej yam zoo thiab muaj txiaj muaj ntsig rau hauv xwb, es kom leej twg saib los kuj xyaum qhov zoo thiab lawv thiaj li tsis xyaum tau qhov phem. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov me nyuam tsis tau muaj 18 xyoo, vim rau qhov lawv mus saib yam twg ces lawv yuav ua raws li yam ntawd. Yog li no peb ua ntau ces peb tej tub tej ntxhais ntshe yuav tsis tsim txiaj. Vim rau qhov tias tam sim no kuj muaj coob coob leej ntau tus saib tej movie tag ces lawv yuav coj los ua coj los hais raws li ntawd. Vim yog lawv tsis to taub hais tias peb ua rau no peb tsuas ua saib xwb, peb tsis ua es kom peb coj los ua xyaum thiab coj los ua rau hauv peb lub neej tiag tiag, nws tsis yog li ntawd. Yog li no, nqe no kuj tag li no xwb, peb los mus mloog nqe thib ob. Nqe thib ob, nqe thib ib ntawd mas nws tsis tshua tseem ceeb pes tsawg thiab yom, ho nqe thib ob no tseem ceeb tshaj plaws. Vim yog tias nqe thib ob no yus yog tus saib yom, ces yus yuav tau muaj lub tswv yim los yog tias yus pav poos los yog yus tsim kho yus tus kheej mus rau fab los yog sab uas zoo xwb. Thiab tej lawv tej YouTube lawv ua, lawv ua ntau tsav ntau yam kawg nkaus, hais rau cov tub cov ntxhais thiab ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, rau cov niam cov txiv los yog tsoom txij nkawm txhua leej txhua tus. Peb nkag mus saib ces peb muaj rab peev xwm mus saib tau ib puas tsav yam tag nrho li peb lub siab xav siab ntshaw. Tab sis kuj thov kom sawv daws no muab coj los xav zoo zoo thiab muab coj los luj zoo zoo, es thov kom peb, yog peb yuav siv thiab yuav hais no ces peb mus khaws thiab mus mloog cov uas zoo zoo yuav tsim kho tau peb lub neej xwb. Ho cov uas tsis zoo tsis raug ntsej raug muag, ua ib yam Nplog hais tsis xub phaj yom, ces peb txhob coj los siv thiab txhob coj los hais rau peb lub neej. Vim rau qhov tias muaj ntau tus txij tus nkawm yom, ua neej nyob no ces mus ua li hauv tej movie thiab tej YouTube es lawv hais hais thiab lawv sib nrauj sib tso sib cav sib ceg xwb, ces thiaj li ua rau peb lub neej muaj kev nyuaj siab, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau ntau, muaj teeb meem tshwm sim los rau peb lub neej, thiab tej tub tej ntxhais thiaj tsis kawm ntaub kawm ntawv, thiaj li sib yuav ntxov ntxov tsis tau muaj 18 xyoo. Yog li no peb cov saib mas yuav tau ceev faj tshaj tus uas lawv ua rau hauv, vim rau qhov tias lawv ua rau hauv mas lawv tsis yog tus ua tiag tiag li ntawd, lawv tsuas lam xab dees tso rau hauv peb tau saib tej thaum peb nkees nkees xwb. Yog li no thaum peb tau saib lawm, zoo li tej khoom los yog tej nyiaj tej txiaj los yog tej txiv hmab txiv ntoo, peb twb paub hais tias peb yuav noj yom, peb mus xaiv lub uas zoo nkauj tsis lwj xwb, xaiv yam uas zoo zoo, zoo thiab muaj nqis xwb. Tej txiv hmab txiv ntoo los peb xaiv lub qab qab xwb. Yog li no peb yuav tau muab xav tej kev hais lus puas tsav yam los peb yuav tau xaiv yam zoo xwb. Tej yam uas muaj txiaj muaj ntsig peb thiaj coj los siv thiab coj los hais tsim kho peb lub neej Hmoob kom zoo mus xws li luag lwm haiv neeg. Yog li no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg, yog tias peb los mloog lawv tham thiab lawv hais tej yam muaj txiaj muaj ntsig no ces tshwj xeeb yog cov me nyuam los yog tias cov hluas kuj tsis nyiam mloog thiab kuj dhuav rhuav kawg nkaus li vim rau qhov tsis muaj kev lom zem, tsis muaj qhov uas yuav muaj suab luag. Yog li no ua rau peb thiaj li laj laj saib, tab sis yog peb ua zoo xav, lawv tej lus tham, tej lus nyiaj lus kub, peb yuav khaws tau, peb coj los tsim kho peb lub neej, muaj ib hnub peb lub neej yuav tawg paj txi txiv mus raws tau lwm haiv neeg. Yog li no, txawm tias leej twg mloog txog, tsis hais mloog kuv los yog lwm tus, lawv tham li cas los yuav tau maj mam mloog maj mam saib. Txog txij lawv hais lawv tej zaum yeej muaj nuj muaj nqis thiab lawv thiaj li hais. Thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, tej neeg tseem ceeb, lawv qhuab lawv qhia los yeej muaj nuj muaj nqis tshaj plaws. Yog li no, qhov twg peb tsis xav mloog, mas qhov ntawd thiaj yog qhov zoo, ho qhov twg yog peb nyiam nyiam, mas qhov ntawd yuav puas tsuaj, yuav puas ntsoog, yuav muab peb lub neej ua mus rau qhov tsis zoo. Yog li no kuj thov zam txim ntau ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, tus ho paub los kuj tsis ua cas, tus ho tsis paub los ho coj mus tsim kho peb lub neej kom peb haiv Hmoob mus tau ib kauj ruam zuj zus, nyob ua pab nres ua pawg, zoo tam nkaus ib tsob ntoo, kom ua ib tsob xwb txhob mus ua ntau ntau tsob, luag thiaj tsis pom, luag thiaj li tsis muab txiav cua hlob los peb thiaj yuav khov. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws.